Bashkawalik, Bishabel. Tene juntul chantojen. Juntulentilek kalantik le mayak ashobo. Hokanichwak ash achant chichob. Lelohum el bal tahkichkelem, tumen kutasik hatsus humo yetel jejelas colores. Behlatune, kint ankechkatal kechkbulka olt uhachchichilop upetlumil Yucatán. Cha unukulil anach pakat, koten. Kosh kahal natstile noh kaha. Tumiyan chichobe, hela ulik taktush kaha makobe. Lekiash ilika juntul takay, ich españole kuyala Luisito bien te veoti, tumen kutuchtal tush cha biluyilal, tsokole hachmatu sata lokay, che kuchowaktal. Yanshan kuyala Luisito komunti, yetelulake letile chaktsemo. Tsokole tane tiyan juntul cheli, kich kelem lechicha, asulushik, bosh winkilil, humpel bal, le sacó tankelem, le kankamukoho, tutalu no hochtal. Le yuyao, kaoltan ich españole beibolseroe. Chin polo chuital tu kapchaka, tialo hantle ikop, kutapsalo tumeno chuhukubok, uyichilecheo. Cha bila kaoltiko, yola lu lembaluk ankanilu winkilil, yetelu bosh shikob. Ichilulolu pakaliloble tankabo, cha bil kilikletsunum vientre canelo uyalalti ich españolo, yola al café utsem. Okohe chak, bale up iche bosh. Letsununa hachku kalantik balutial, ko bate yetelhe bashak chichilka natsakti ukulche, kuchapachtik, kuyautik, kutoholchintik. Ma nachte elok ilikuntul bach, le matu chenelu setenhum, tetush kumula mangitelu yet bachilob, utane beitanu yalike, nan kakao. Binkah yankash, wakawuyik, to. Le jongelo, hachichin utia le chichku kabatal toho, le momoto cejas azulial al tío, uchowak bekechnejo bianto pache, kuchen pekop jesho putzilob le reloptak akbalto pakinahile. Ila wilbash yantu no, kawilikwale chanshnuk nokta kichi beitanu paktikechop. Kukabatal tecolote bajeño ich español wa viejita. Le chanchicha kutasik wolis sibo putupach. Bash beti kutuklal beyuiche yeteleti kutusikhe basha kaoyot ubet loptie. Kawi kwale kopo. Bejuntul mak tu chichich optik holnahe. Wakat saipachtik lehumo hela wilik kuntul chehum. Le chanchehuma kumachikubatu naklecheo. Sokole kut otochik hachma tu helen ikilu kashtik mehensinik yetelu hel uyikelob lecheo. Tikubinu betik nukuch holobi. Juntul tile chichop manhatsutako letile chamari poso. Ushibile azulupol utseme chak. Ushike yash. Bale ushchupile hul samat yash. Le chanchicha hachkulapal con bilkeshma legal ukonoli. Le betike le mariposo tiyan ichiluyal matanil. Norma oficial mexicana 059. Ichile hachtanu kalanta lobo. Oli hebish le chichop tanutalo shul sa lobo. Ulak chichitiyan ichile norma oficial mexicana 059 letile chaktsitsibo. Tumen beshanu bintio, keshma legale, kulapal kombil, sokole kukal kushtal ichil humpel haula. Nahmal paklantik natstik nahilbasho usutan le chichobo. Paklop ka ichankina kantbil, kashano boybes le chichobo, kakchantop tankabil tuhelk ilikop kalantak ti haulas. Ikilik kashantiku chantal chicho beishan el turismo ka ubisuba yetelobe kutal ka beikunt ukalant pahal chicho yeteletush kukahtalobo. Le chichobo hachkanan taktialo hetzele ecosistemas. Konesh kiki chantik ukich kelmilob ichile naturaleza kashank hakunt ukoholuk ayob tupachkint kahalesh tanahilesh.